Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Vaute ni ruk zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CC le ICNCC an i dan ruangah ramkhel lei ruahning i dannak a chuak i CDF Matupi cu brigade pahnih ah an dir. Mara hmunram i Chin hriamtlai phu anmah le anmah kar kahdohnak ah aa tel lonak kong AA nih a chim. Sac nih uknak an lak kum thum chungah ralhrang 40 tluk CDF Hakha sin an i fonh cang. Kalaymyo thlanglei kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi, 20 hrawng hliam an pu. Tamakha ah ralbawm dingin a rak chuakmi sac cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh nih an kah hna caah ralhrang 50 tluk an thi. America le South Korea phone ralkap training tuah ti lo dingah North Korea nih ralrinnak a pek hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CC le ICNCC an i dan ruangah ramkhel lei ruahning i dannak a chuak i CDF Matupi cu brigade pahnih ah an dir. Chin ramkulh Chin hriamtlai phu hna karlak ah ramkhel lei ruahning aa dan ruangah Matupi peng hrambun CDF Matupi cu Chinland Council CC le Interim Chin National Council ICNCC hna ah i tel ding in an ruahning aa dan ruangah brigade pahnih ah an dir tiah theih si. Thonghnih 24 February 23 in 25 tiang Matupi peng chung zungkip le mizapi hriamtlai phu hna battalion kip in commander hna nih Chinland Defense Force Matupi i a voihnihnak tonpumhnak an tuah hnu ah CDF Matupi cu brigade pakhat le pahnih ah an i ṭhen hi a si. Lamkhal ah ICNCC le Chinland Council CC an dir i CDF Matupi Brigade pahnih cu Chinland Council CC a cohlangmi phu an si. Brigade pakhat cu Chinland Council CC ah kal a duh rih lomi dirhmun an si. Cucaah brigade pakhat le pahnih ah kan tuah. Chinland Council CC a lungtlingmi phu cu committee i tel ding ah an zapi in luh an ngah tiah CDF Matupi chimphuannak nawlngeitu Salai Nine John nih a chim. CDF Matupi Brigade pakhat ah battalion pakhat le battalion panga hna an i tel i brigade pahnih ah battalion pahnih, battalion pathum, battalion pali le atu tonpumhnak an ngeihmi ah an cohlan tharmi battalion paruk hna an i tel tiah theih a si. Sac nih uknak an lak kum thum chungah ralhrang 40 tluk CDF Hakha sin an i fonh cang. Sac ralhrang nih uknak an lak kum thum chungah Chin ramkulh Hakha khuachung le Hakha peng chungin sac kuttang rianṭuan ralhrang le palik 40 tluk Chinland Defense Force Hakha sinah an i fonh cang tiah theih a si. Kan sinah a rak i fonhmi hna chungin a cheu cu hriamthil zeihmanh i ken loin pumlawng in an ra. Asinain a cheu cu hriamthil he an rak i fonh caah lawmhpinak laksawng sing 50 kan pek hna. Kan sinah a rak i fonhmi vialte an dihlak in a himnak hmun an phanh tiang ṭuanvo kan lak hna, tiah CDF Hakha ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac kuttang ah rian a ṭuan liomi ralhrang le palik vialte zong CDF Hakha sin i fonh nan duh ahcun zeitik caan paoh ah pehtlaih khawh kan si, tiah CDF Hakha nih an thanh. Mara hmunram i Chin hriamtlai phu anmah le anmah kar kahdohnak ah aa tel lonak kong AA nih a chim. Chinram Palawa peng Mara hmunram ah Chin hriamtlai phu hna anmah le anmah kar i kahdohnak pawl ah ka bawm hna lo i bawmhnak zong ka pe hna lo tiah Rakhine ralkap AA nih March nili ah a chim. Hi kahdohnak hna chungah kan i tel lo pinah bawmhnak zong kan pe hrimhrim hna lo timi cu fek tein chim a herh. Atu bantuk buainak cu anmah Mara le Mara karlak i buainak a si caah anmah chungin anmah le anmah kar a cangmi a si. Kannih cu kahdohnak ah kan i tel hrimhrim lo timi cu fek tein chim a herh tiah Rakhine ralkap AA in chimphuannak nawlngeitu Khaing Tu Kha nih a chim. Mara hmunram kahdohnak hna ah Rakhine ralkap AA aa tel timi thawng a chuakmi cu a dik lomi a si i ramkhel lei ruahchih in an kan dohdal ruangah a si tiah a chim chap. Nawlngeihnak a latu sac ralhrang cu mizapi kan ral a si tiin doh a si lio caan ah dothlennak hriamtlai phu mah le mah a bik in mah miphun le mah miphun buaibainak hna cu Rakhine ralkap AA nih tha an pe hrimhrim lonak kong zong a chim. Kalaymyo thlanglei kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi, 20 hrawng hliam an pu. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei Thuma khua le Tayakung khua karlak kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi tiah NUG cozah runvennak zung nih 2024 March nili ah cathanh an chuah. Kale peng Thuma khua in a rak chuakmi sac ralhrang Pyusawṭhi thazaang 36 le Khamaya 703, Pyusawṭhi thazaang 66 cu Kale pengkomh Battalion 2, 4, 5, Vakok PDF, CDF KKG, RKDF ṭangṭi phufonh hna nih March nihnih ah an kahdoh hna. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi i hliampumi 20 hrawng an si tiah an langhter. Cu pinah sac ralhrang sinin MA kuan 3900, Ditri kuan 101, kutcheh bomb pathum, 40 mm 33, 60 mm pali, Inaga pakhat, RPG 7, MA kuan bon pakua, tlangphaw pahnih, phone pali, dahmei panga, tangka 64,000 le hriamthil dang zong an lak chih khawh tiah NUG cozah runvennak zung nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Tamakha ah ralbawm dingin a rak chuakmi sac cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh nih an kah hna caah ralhrang 50 tluk an thi. Kachin ramkulh Phakan peng Tamakhan khua ah ralbawm dingin a rak tlummi sac ralhrang rallam cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh nih an kah hna caah ralhrang thimi le hliamtuar an tam tiah KIA thawng hrampi nih Khatit Media ah a chim. Tamakhan khua ah ralbawm dingin a rak tlummi sac ralhrang thazaang 60 tluk cu March ni thum in nili tiang KIA hruaimi hriamtlai phufonh nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang 50 tluk an thi. Meithal zun 50 leng an lak tiah theih a si. Tamakhan sac ralhrang umhmun khuarnak cu lak dingin kan kah cuahmah lio a si. Ralhrang 50 tluk an thi. Hriamthil zeimawzat kan lak. Ralbawm dingin a rak ṭummi sac ralhrang nih Tamakhan khua an khangh tiah KIA nih a langhter. Pa-U hmunram sac cunglei hriamngan kahnak in tualchungmi 47 nunnak a liam cang. Shan ramkulh thlanglei Pa-U hmunram Sisai, Pa-U le Luailin peng ah sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak in tualchungmi 47 nunnak a liam. Mipi 95,942 tluk khua chuahtak in an zaam tiah PYO nih March nili 2024 ah a langhter. January 21, 2024 in March nihnih tiang sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak voi 371 nak tlawm lo a tuah pinah hriamngan thongkhat leng a kah tiah an chim. Sac ralhrang cunglei le tanglei hriamngan kahnak in nunnak liammi minung 47 lakah ngakchia panga an i tel. Midang 59 nih hliam an tuar. Khuasaknak in sianginn le biakinn a dihlak fonh 175 a rawk chih tiah an langhter. Tanse peng palik sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang 18 an thi i 32 nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Tanse peng Kanthuma palik sakhan cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an lak tiah theih a si. Sac ralhrang palik sakhan 16, Khamaya 361 le Pyusawṭhi hna umhmun an khuarnak Tanse peng Kanthuma palik sakhan cu February 21 thawk in number pakhat ralhmun Shwebo pengkomh Order of Command number pakhat in PDF pawl Shwebo pengkomh Battalion 3, 6, 12, Byuha 52 in Shwebo pengkomh Battalion 7, 8, 16 le Sagaing pengkomh Battalion pathum hna i bawm in an kahdoh hna tiah theih a si. March nili zing ah sac ralhrang vialte nih Kanthuma palik sakhan cu an zamtak dih caah an sakhan ning in kan lak khawh i G3 meithal zun nga, kutcheh bom pali, MA 15, kuanfang 1635, kuanbawm 12, phaisa sing 38 le motor cycle ti bantuk zong tampi kan lak khawh tiah NUG Defense Military nih a thanh. Kahdohnak chungah sac ralhrang 18 an thi i 32 nih hliam an tuar. PDF ralkap pahnih zong nih ram caah an nunnak an pek ve tiah PDF ralzung hmunpi nih an thanh. Ramete sac raltuk thiamcawnnak sianginn ah Myanmar ramchung mino 400 leng an kalpi hna. February thla chungah sac ralhrang nih Myanmar ramchung mino 400 leng an tlaih hna tiah theih a si. February thla chungah mino 400 leng an tlaihmi hna cu Naypyidaw ah an khawmh dih hna i March nihnih ah Rame Timpeng number 3 sac raltuk thiamcawnnak sianginn ah ke 12 ngei motor pakul in an kalpi hna tiah tualchung mi pakhat nih Khatit Media ah a chim. Atu bantuk in tlaih a tongmi hna hi Yangon, Mandalay, Naypyidaw, Pagu, Magway, Sagaing ramṭhen tal in a dang khuapi chung in an si i a cheu cu lampi chegate ah NRC aa ken lomi an phone chungah ramkhel he pehtlai in hmanthlak le ca ti bantuk aa chiahmi an chungkhar miluzat sac cozah sin report a pe lomi hna an si tiah theih a si. Saiphio khuapi in khuate cheukhat ah rallam sial in a rak lutmi sac an kah hna caah ralhrang pahra an thi. Magway ramṭhen Saiphio khuapi in a rak chuakmi sac ralhrang hna cu drone le bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang pahra an thi tiah Saiphio NSP in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February 16, 2024 ah Saiphio khuapi in khuate paruk ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang 200 tluk cu NSP le ṭangṭi phu dang nih drone in voi 20 tiang bomb an thlak hnawh hna pinah bomb 29 puahhnawh in an rak kah hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang pahra an thi, hliamtuar tampi an um. Saiphio NSP le ṭangṭi phu dang him tein nu an kir kho tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu NSP Pakapha, Pakhoku pengkomh Battalion 4 Takhuai pathum le ṭangṭi phu dang hna an si. Hmasang khuapi cu sac nih cunglei kahdohnak a tuah ruangah minung panga nunnak a liam, 20 leng nih hliam an tuar. Karenni ramkulh Phasang khuapi cu sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah tualchungmi panga an nunnak a liam i minung 20 nak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. Phasang khuapi ah 2024 February thla dih lei thawk in kahdohnak a chuahnak hmun cu sac ralhrang nih cunglei in nifate ti awk in bomb a thlak tiah a chim. A luanciami December ni thum zong ah ralhrial hna an umnak hmun cu sac ralhrang nih kahdohnak a tuah ruangah Phasang Huaiti phungki sianginn ah ralhrial hna le phungki pakhat nih hliamhma an tuar tiah tualchung thawklaknak hrampi nih cun People Spring ah a chim. Phasang khuapi le a pawngkam hna ah pehtlai in kahdohnak a chuak i Phasang khuapi tualchung mi hna in chawdawrnak hmun hna cu sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah zatuak sungkua tluk a rawknak kong zong a chim chih. A tangmi sac 550 battalion an kah hnu ah Pongnacung khuapi cu AA nih an lak. A tangmi sac ralhrang 550 battalion an kah hna hnu ah Pongnacung khuapi cu Arakan Army AA nih an lak tiah March nili 2024 ah an langhter. Sac ralhrang nih ti cung cunglei le hriamngan hmunhma pathum in an kah hna nain AA nih sac ralhrang battalion 550 cu tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Arakan Army AA nih sac ralhrang sakhan pakhat hnu pakhat an lak hna hnu ah Pongnacung khuapi zong an lak chih khawh caah a dihlak fonh in khuapi ngan pahlei an lak khawh cang tiah an langhter. AA nih an lakmi khuapi hna cu Pauhtaw, Myo-U, Cauhtaw, Mimpia, Mepung, Ṭangpyu, Palawa, Pongnacun le khuapi dang cheukhat hna an si. Minchiang ah sac rallam sialmi drone in bomb an thlak hnawh hna, ralhrang pathum an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah sac ralhrang rallam sialmi drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pathum an thi tiah Minchiam Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February 29, 2024 ah Minchiam peng Duwang khua ah a rak lutmi sac ralhrang rallam cu Minchiam peng Pakapha MD1 PDF Battalion pathum, Tiger Brother le PDF ṭangṭi phufonh nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pahnih an thi, midang tampi nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in March ni 3, 2024 ah Minchiam peng Nannuan Ṭangbawh khua ah a rak lutmi sac ralhrang rallam cu Minchiam pengkomh Drone Force Minchiam Battalion pakua le ṭangṭi phufonh dang nih drone in bomb pahnih an thlak hnawh caah ralhrang pakhat a thi, hliamtuar an tam tiah kan theih. Buṭaling khuapi sac sakhan luhhnawh in an kah caah ralhrang pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Buṭaling khuapi sac ralhrang sakhan cu Pakapha fonh nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang pahnih an thi tiah Buṭaling peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nili 2024 ah Buṭaling khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang sakhan cu Pakapha ṭangṭi phufonh hna nih hriamngan hriamhme he luhhnawh in an kah hna caah ralhrang pahnih an thi tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang pahnih an thi, pahnih nih hliam an tuar tiah Buṭalim peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Buṭalim peng Pakapha, Dipeyin peng mobile team le ṭangṭi phufonh dang hna an si. Thailand ram ah phungki na thah tiin Myanmar rammi pakhat an tlaih. Thailand ram ah Myanmar rammi pakhat cu Thailand phungki saya pakhat na thah tiin an tlaih tiah theih a si. Mesau khuapi Meku khuapawng um Thailand phungki sianginn pakhat ah aa ṭhummi phungki saya pakhat cu March nikhat ah tlakrawh in an cumh i a thih caah Myanmar rammi Maung Wun Caw cu March nili zan suimilam 10 tluk ah Thailand palik nih nangmah nih na thah tiin an tlaih tiah Tachileik News Agency nih a chim. Zeiruang ah a thah ti ka thei lo. Maung Wun Caw hi Thailand ram ah hrin in Thailand ram bak ah a ṭhangmi a lo. Thailand holh zong ṭha tein a thiam. Hi kong ah hin voi tam ngai an chekhlat cang tiah Mesau khuapi um Myanmar rammi pakhat nih a chim. America le South Korea fonh ralkap training tuah ti lo ding ah North Korea nih ralrinnak a pek hna. March nili 2024 ah thawk in America le South Korea fonh ralkap training tuahṭinak cu phihkhar ding ah North Korea Defense Ministry nih nawlnak a tuah tiah theih a si. America le South Korea fonh ralkap training tuahṭinak hi phihkhar a si lo ahcun a donghnak ah buainak fakpi chuahtertu a si te lai tiah North Korea Ruling Workers Party i Rodong Simnam nih a langhter. United States le South Korea cu Korea ram vawlei fonghlei hmun pakhat ah ni 11 chung rau ding in Freedom Hill Training an tuahṭi tiah theih a si. Nikum 2023 ah US le South Korea fonh ralkap training tuah lio ah North Korea nih short range missile zeimawzat a rak kah bal cang. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.